Ndagusurira ko jewe. Yowe basi ntusura none. Genda. Hapana, reka. Genda, mba We ndigusurira ko ntusura. jewe. Newe ntusura, ndasuze nyene gusura wariye. Uriko urasama ngaho, reka ndarya. Ihe nani? You already know. El Pro. New Era Music. Mamba. Chérie. Ah, chérie, nari nagukumbuye waraye. Chérie, nari natevye. Ahubwo niho batevye. Nari natevye. Oya, ntiwari unterefone, haciye iminota 5 yose mana Watevye gushikiye. hano waciye. Oya, nanyarutse. Oya, watevye. Chérie, nawe uno munsi watagase kweri. Yo, chérie, uno munsi wisize uduki none? Nta na kimwe. Chérie, ugaca utagata nk'uku kose kweri. Oya, ni iby'iwanjye gutakata. Chérie, nanje kubera ico nzokwama nakuguriye utuntu wisiga nyene ebana kugira utagate gusumba ngaha. Buri iminsi yose. Misi yose ibyo uzoshaka byose, nawe uzoshaka urugi pe, nzoguzuza ngaha ibirungo. Niba ndagukunda. Erega wumpaye ikibizo mba numva n'ibirungo biba birimwo nyene she. Ah. Nzokwama ndakirwa iminsi yose. Ego kwe. Ahantu haranuka kwe. She nibiki? Numva ahantu haranuka. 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 Neje ko atavyo numva. Ubwo si wose uriye. Jewe? Je ndagusuriye? Nuko imbere ntihari hanuka. Ah, je sinsura wapi, je sindagusuriye. Yesu! Ah ah. Oya, canke uragwaye canke urwaye ibintu binuka mu mazuru. Oya, ko Ah. natubyihoze kwanza. Je sinsura. Tubyihoze, nkambwira amakuru y'iminsi none. Ya mwana we wagira ndengane. Jesus is Lord. Je ndakeneye umunsi umwe tuzosohokane kweri. Jewe ndi libre kweli. Eh? Ndi libre umunsi wari wese. Sinakubwiye. Eh? Sinakubwiye kuko rasura. Wambwiye iki none? Jewe? Uko nasurirako. Je nsura? Wari gusurirako muri wacu. Hapana. Urasurirako jewe. Yowe basi ntusura none. Genda. Hapana, reka. Genda, mba We ndigusurira ko ntusura. jewe. Newe ntusura, ndasuze nyene gusura wariye. Nakubise ko. Acha zako. Jesus is Lord. Eh nani? Newe newe ntusura. Uriko urasama ngaho, reka ndarya. Oh no. Ihe nani? Kale wale. Kandi wale nera ndakureba mbere wewe. Ntuzosubire we no kunterefona mbere wewe. Uwo mushenzi nani? We noreka gusura gute nariye? Yesu. Toka.